My correct, correct people, this one wey dem carry come our face today, e no follow for promo at all. After Mercy Chinwendu, wey we know am, when e come to gospel song, she dey deliver. Called out for the paternity of her child after she and her husband revealed the face of their child to the online in-laws. The same guy wey call that May and AY, make una look e ugly face. Go and do DNA on that your son before it become too late. Mercy Chinwo husband, you guys should pass this message across to him. Go and do that your son DNA before it become late. I don't want to hear judgment of justice for this person or this person that you have been fathering somebody's child. Go and do DNA test. I don't know what Nathaniel Bassey's face is doing on your son face. That your son no resemble you. E no resemble Mercy Chinwo. Wetin concern your son with Nathaniel Bassey? You guys will see the pictures of this guy on this video. Or go and search for the picture. You see that this boy does not even resemble Mercy Chinwo husband. If you don't do DNA now, you will end up training another man child. Mark this word. I'm passing this message across to Mercy Chinwo, the gospel artist. I'm passing this message to her husband and him, her herself. I want you guys to share this video so Mercy Chinwo husband will see this video. Now, there's something I want to tell you guys. Stay tuned. Now, she surfaced her son face yesterday on internet. Everybody saw it. I saw it. But if you can tell yourself the truth, who that baby resemble? That baby resemble Nathaniel Bassey. Blessed and something, blah, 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 Chinwo husband. Go and do DNA of that child. Go, if you don't do DNA for that child, 18 years, I don't want to hear justice for yourself that you are betraying another man's child right on time. That baby really resemble Nathaniel Bassey. If you're a true Nigerian, look at that picture. You see this picture on this video. Look at that picture very well. You will tell me whether the baby did not even resemble Mercy Chinwo. It did not resemble Mercy Chinwo husband. How many you go carry Nathaniel Bassey's face? The world, the Christian world is demonic. You see this, you see the entertainment and Christian and musical world are demonic. Let's tell ourselves the truth. If Blessed does not do DNA now, bet me in future that we say he has been training another man's child for the past how many years. And remember that internet does not forget anything. This video will be here when I ask you, Blessed, to go and run DNA test on that child, because I'm 100% sure, maybe or maybe not, you are not the father of that child, because the child does not resemble you. He want to resemble Nathaniel Bassey. I don't know what Nathaniel Bassey's face is doing in your baby. Every time you see Nathaniel Bassey and Mercy Chinwo ministering, going to churches to minister, maybe they don't minister finish, they go minister for bed. Oh, as Nathaniel Bassey minister, as Chinwo minister, they go minister for bed. Let us tell ourselves the truth. That is why many, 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 many man has father so many children that is not their own. 90% of first son or first daughter in Nigeria, 90% of them, the man they call their father are not the real father. Let's tell ourselves the truth. Truth be told, every day we are hearing that this person is not my child, this person has betrayed somebody's child. Now God don bring this one, show you. They tell you, say, this face na Nathaniel Bassey's face. Go and do something. But because you are foolishly in love, you don't want to do something. But I want to remind you that when the thing was supposed on this internet, I will still remind you of this video. Just imagine how this girl resemble Nathaniel Bassey. Wetin Nathaniel Bassey dey do for your pikin face? Nathaniel Bassey and Mercy Chinwo dey go program, the same program every time back to back. So if the minister finish, they will go hotel room, go minister their own. Well, I know that you guys fans will abuse me, say no manner of rubbish. But if you have not seen the picture, go and search for the picture, and you understand what I'm saying. That this child does not belong to Mercy Chinwo husband. This child belongs to Nathaniel Bassey. Pass this video to them. That this picture they display is not Nathaniel Bassey, is not Blessed child. That video is Nathaniel Bassey's son. Share this video so this video will get to them. This guy own don too much for this internet space. Because of view, because of fame, na so your mate wey climb the ladder take climb the ladder. You just dey look for the popular, those big fish. You go just look, look, look. You go just go point out the big fish. And una know as Nigerian be, if dem don put one stigma, e dey hard before dem go comot the stigma. Now, this guy come and come defame May and AY. He himself come still carry himself come and come begin to dey beg because AY come knack am petition, come sue am. Say make e go answer question for court. Na only you wan come come out, come dey beg, dey beg, dey beg. Me now, I no come know again whether AY withdraw the case, whether e drop the matter, abi na only petition e petition am, abi na sue dem sue am, e never finish for that one, e don carry another thing come out, come give us. Una know say e get some kind people wey be say dem stubborn for this internet space, just like as the Very Dark Man stubborn. E don come back now, e don start again. Now, this guy, after the whole beg wey e beg AY, e still gather mind, go call out Chinwendu, Mercy Chinwendu. My people, this matter, e come get as e be, because na innocent pikin, innocent children, na im dey carry dey involve. If to say dey talk something different, okay, we go still understand. Do you know what it takes to bring out a child come this world? This guy, you don born pikin, because if you don born pikin, make we now so wan take drag the matter. The hot lie wey you come and come blow put for May body, Judy and Yul Edochie dey jubilate for there. We never talk that one finish. You don come and kati kati carry another one put am for our beautiful Mercy Chinwendu wey be say she dey sing for here. Heaven will come down. Now you come dey talk and say this cute handsome baby. I don't know for that guy yo. Say na pastor, singer, gospel, Nathaniel. Na him give am the belensi. Were you there? You dey there where they dey do the do? Ah, my correct, correct people, joke apart, what that guy is doing is really bad because he also accused AY with this our beautiful real Warri pikin. E come be like say you go just go target people wey dey do business together. You wan spoil Nigeria, make dem no dey do business together again. Make dem go do with which people? Because this thing now, okay, this accuse wey he accuse now, if Mercy Chinwendu want to go and sing with Nathaniel Bassey, because he is also a gospel singer, he's not just a pastor. Mercy husband fit go dey use another eye dey Colombi, say, "I'm gonna go with you." Although I notice, I observe Mercy husband. Mercy husband no be that kind of a person. He's also a God-fearing person. I heard that he's also a pastor. But comma go dey dey. Oga, enter your house before you go go end for Kirikiri. Kirikiri wey be say if you like beg, nobody go donate money for you o. Nobody go follow beg you o. Why e be say they follow beg for Very Dark Man? Be say Very Dark Man and the government. Una know say Nigeria no like government because government no first like Nigeria the way they are doing us. Why must they be treating their masses like that? E come dey make people come dey suffer, suffer. No be say Nigeria no get money. That is the reason why when Very Dark Man do e own, people stand up say, "No, mba, no, don't do that to Very Dark Man," because Very Dark Man partially said the truth, undermining say no see the thing with the eye. But what is actually going on there, they need to say it. My correct, correct people in the building. After the guy come out, come rubber, rubber him out, they warm him out for rubbish wey he no know. Now people come dey comment for under the comment section, say, "Hey, please, can't they start arresting people for defamation of character?" My correct, correct people, na so the person come dey talk am o, say forcefully allegation and accusation, because I don't understand this foolishness again. Another person say, "When they go arrest you for cyberbullying, for defamating people, you go start to dey talk rubbish." Another one say, "This child looks like the dad, for God's sake." My correct, correct people. This is the reason why Very Dark Man loses his credibility. Many people no come support him again. If not, by now, Very Dark Man for don go far pass us, but he still dey try. Yes, because the reason why he still raise eyebrow for Wunmi own hashtag justice for Mohbad, may his soul rest in peace. Because of what Mohbad did, Mohbad released a video record calling out his wife. See if he make the whole him wife. That is the reason why Very Dark Man still chest out DNA matter for where Wunmi dey. But no be for Mercy Chinwendu. Mercy Chinwendu and her husband marry, do better, better, correct marriage, stay for the same house. When e go born that pikin na, her husband follow am go there obodo oyibo, go born the pikin together. Ah, Mercy Chinwendu, wey dey sing the gospel song for us, you better be careful with this guy. Thank you, my people, for watching. Bye, guys.